No, eso es nuevo, ¿no? Sí, sabes. Eso no es vago. Más de 300 avispas ahí, güey, ahí. Ahí. Si tú te pegas, no te pica. No, es que si tú no la jodes, no te pican. Ahí yo acercar un chismán entonces, para verlo. Esas son, Eso lo pongo yo ahí mismo, ahí. esas son de Haití. Sí. Y Ya la pongo yo ahí mismo, güey. sí, se ve como borrosa cuando uno lo acerca mucho. Esa busco yo una funda y las meto todas en una funda. Esas son de Haití todas. Sí. Esa busco yo una fundita, Pero güey. hay una hormiga boleada que son Y grandototas la ahora. pongo así, mira, hay una funda así. Y la mete todo ahí. Y las meto todas en una funda. Y la mata. Sí. O te la comes. Las mato todas. No, porque tú sabes, puedes echar los pollos, eso es buenísimo. Eso es proteína. Con eso tú puedes alimentar los pollos, con eso. Después que tú la matas. Se la tira ahí, mira. Hay una hormiga grandota, muchachos. Esas sí, parecen el comijén. Ay, pero una vaina grande. Y Que hacen una cosa, una pelota negra grande así, como de tierra. yo no sé dónde vinieron esas hormigas, si de África o de por ahí, raro. Oye, le llevan como 10 veces el tamaño a la de aquí. Vamos, un mosquito aquí. No hay gallo para acá, Elia. Yo tengo un gallito para meter para allá. Meter para allá para él. Oye, cuando cartón para allá abajo. Te estoy diciendo que está bajando mucha agua. Yo no sé por qué. Porque no han hecho esa represa ahí. Ahí, tú mira, tú agarras con un pico ahí, mira, un pico ahí. Ese bajo de allí donde Yolanda, ese aguacate. ¿Eh? ¿Se cayó? Ese bajo de allá donde Yolanda. Pues ahí te cae. Ah, sí. Pero hay un palo ahí. Se va ahí. Te voy a dar una vara, espérate. ¿A dónde va a ir? ¿Cuánto quieres aportar que se va ahí? Toma. ¿A dónde va a ir? Toma. ¿A dónde va a ir? ¿Qué? Golea, pero hay mucha agua, Golea. Yo pensaba que era un chinchín. Por eso con esa agua se hace la piscina. Oye, para bañarnos aquí como antes. Cuando ellos la cierran ahí, para tirarla por ahí, eso se llena llenito. Oye, con un pico, uno limpia eso ahí, mi hermano. Mira, uno es para un haitiano, mira, límpiame eso ahí, con un pico. Y tírale tierra de aquella, de allá de la loma, en el suelo, para uno no ensuciarse los pies. ¿Quién sabe de qué mata bajo ese aguacate? ¿Eh? ¿Quién sabe de qué mata bajo ese aguacate? Ay, hay tanta mata, dime tú. ¿Dónde va a tener esa lavadora?